סטענדינג ביהיינד? כ'פארשטיי נישט. יא, די וואך א גוטן ערב שבת, ס'איז פרשת בשלח. ס'איז דא אזא ווערטל וואס די וועלט זאגט אז אויב מען לערנט תורה לשמה דעמאלטס א מענטש האט סדרים וואס ער לערנט זיין נארמאלע לימודים, אויב ער טרעפט אין די אין די נארמאלע לימוד די פרשה פון די וואך אדער די יום טוב צו עפעס אזא סארט זאך, איז א סימן אז מען לערנט תורה לשמה, אזוי איז דא אזא סארט ווערטל, איך ווייס נישט פון וואו ס'קומט. און איך האב שוין מסתם אפאר מאל געזאגט דא, אבער איך גיי זאגן נאכאמאל, עס איז א אמת'ע זאך, ווייל ווייל דער בעל שם טוב האט געזאגט וואס מיינט תורה לשמה, אז א מענטש לערנט תורה לשמה, שנקרא תורה, תורה לשון הוראה, מען דארף זיך עפעס, עפעס דארף עפעס לערנען פון דעם, מען דארף עפעס טון פון דעם, און וועגן דעם א מענטש ווען א מענטש לערנט און ס'איז סתם, און ס'איז סתם אין די וועלט אריין, דעמאלטס איז עס נישט לשמה, ווייל ס'האט נישט קיין שייכות מיט זיין מיט זיין ריעל לייף. באט ווען מען לערנט תורה לשמה, דאס הייסט אז אז הי'ז ליווינג לערנינג רעלעווענט תורה, תורת חיים אדער תורה לשמה, דעמאלטס טרעפט ער וואס וואס ס'האט צו טון מיט זיין מיט זיין לעבן ווי ער לעבט אין זיין לעבן נארמאל, טרעפט ער עס אין די תורה כאילו, און די די צוויי די צוויי וועגן פון לערנען זענען, ס'דא צוויי דרכים פון לערנען אין אסאך זאכן נישט נאר אין תורה. ס'דא א מער איינער וואס איז א אמת'ע בן תורה, ער ער לערנט נישט נאר די פרשה, ער לערנט נישט די פרשת השבוע, ס'איז דא אזא מין אזא אזא סטעריאוטייפ אז די די פרשת השבוע מענטשן זענען געווענליך די עם הארצים, די וואס זיי לערנען נישט, זיי האבן נישט קיין שיעורים קבועים א גאנצע וואך, מ'לערנט נישט, אה ס'איז דא די פרשה, ס'איז שוין, ס'איז כאילו די תורה וואס קומט פון ערגעץ אנדערש, וואס קומט פון די שול, די סדר, אין די בית מדרש ליינט מען די וואך פרשת בשלח, דארף איך יעצט טראכטן וועגן די שירה, אבער איך טראכט, איך איך האב, איינער וואס איז א בן תורה, און ס'איז אזא אזא זאך וואס מ'דארף קענען זיין, און איינער וואס האט א אינטעלעקטשועל לייף פאר הימסעלף, ס'איז מיר נישט גיין לויט די סדר, קען זיין ער האט בכלל א סדר, יעצט לערנט ער מסכת קידושין, צו יעצט לערנט ער איך ווייס וואס, עפעס א נושא וואס איז אים אינטערעסאנט, אדער עפעס א סוגיא, עפעס א חקירה וואס איז אים שווער, וואס ער טרייט צו פארשטיין צו ס'איז אין תורה צו ס'איז אין לייף, ס'הייסט אין ווי אזוי ער פיגערט אויס זיין לעבן, און מען ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט די סוגיות וואס מ'גייט אדורך אין א מענטש'ס לעבן, אבער ס'מוז נישט זיין דווקא לפי די סדר פון די פרשה, די סדר פון די פרשה איז אזוי ווי א זאך וואס קומט מבחוץ, און אויב איינער טרעפט די סדר פון די פרשה, מ'טרעפט די פרשה די פרשה פון די וואך און ער קען עס ברענגען, ער קען עס ער קען עס מקשר זיין צו. צו זיין לייף, צו ווי ער האלט, אזוי ווי אין זיינע אנדערע סדרים וואס איז אזוי ווי ווי ער האלט למעשה, וואס הייסט אויב איינער מענטש לערנט יעצט דאס לערן איך מורה נבוכים און איך מוטשע זיך עפעס א שאלה און איך טרעף די פרשה פון די וואך דארט, איז א סימן אז ער לערנט תורה לשמה, ס'איז א סימן אז אז ווען אז ער ער געדענקט גענוג די די לימוד פון די פרשת השבוע וואס איז א סדר וואס איז א גוטע זאך צו האבן ווייל אנישט ווייל אנישט איז מען אלעמאל תלוי אזוי ווי לפי דיין אייגענע סדר וואס ווערט סטאק אסאך מאל. די סדר וואס איז דא פרשת השבוע ס'דארף דיך צו העלפן, ס'איז דא א סיבה פארוואס ס'נישט קיין שלעכטע זאך, אבער תורה לשמה איז ווען מ'טרעפט עס, מ'טרעפט וועגן וועגן וויאזוי עס מקשר צו זיין, און אזוי ווי איינער וועט פרעגן א גרויסע חכמה, די איינער איז א גוטע בעל קשר און ער קען אלעמאל טרעפן עפעס א רמז עפעס א קשר, אין הכי נמי, די ס'הייסט ס'איז נישט קיין חכמה סתם צו זאגן א קשר אין די וועלט אריין, אויב די קשר איז אים טאקע מקשר מיט די תורה, איז ער טאקע, ס'ברענגט טאקע אראפ אז ס'מקשר טאקע עפעס א ענין וואס ער לערנט אין די פרשה אדער וואס ער זעט אין די פרשה צו א זאך וואס איז אים נוגע אין זיין לעבן און וואס איז אים נוגע אין זיין. אזוי ווי איך זאג אין זיינע לימודים קבועים וואס זענען נישט די פרשה אין זיין סדר הישיבה וואס ער לערנט יעצט ווייל ער איז טאקע אינטערעסירט אין לערנען די מסכתא אדער די נושא, דאס הייסט תורה לשמה. איז דאס איז אלץ מיין הקדמה צו וואס איך וויל רעדן וועגן פרשה אין די פרשה וואס איך האב געטראפן אזוי ווי נארמאל מאכט מעביר סדרה זיין ביז מען טרעפט ביז עס קומט עפעס א פסוק וואס אמאל איז די פסוק א מחדש עפעס און מען זעט עפעס א נייע זאך אמאל טרעפט מען דארט וואס מען האט געלערנט א גאנצע וואך און די וואך האב א שטיקל סדר אין מורה נבוכים טאקע, און די וואך האבן מיר עס געלערנט א פרק אין דריטע חלק אין פרק י"ב, און די רמב"ם רעדט דארט וועגן וועגן די פראבלעם פון בעיית הרע, די פראבלעם אז ס'איז דא צופיל שלעכטע זאכן אויף די וועלט, אדער לפי די טענה פון די פראבלעם, און די רמב"ם, מ'קען נישט, איך וויל נישט רעדן וועגן די ספעסיפיק זאך, איך וויל נאר נעמען א סערטען פסוק וואס ער ברענגט דארט. דער רמב"ם רעדט דארט א גאנצע אריכות פון דער פרק אז הייבט אן אז דער המון עם און ער זאגט אפילו אפאר חכמים וואס נעבעך גייען מיט די וועגן פון המון עם ער ברענגט עפעס א אראבישע משורר וואס צו פילאסאף וואס האט געשריבן א ספר וועגן דעם זיי זאגן אז ס'איז דא מער שלעכטע זאכן אויף די וועלט ווי גוטע זאכן און דאס איז מקושר צו די גרויסע קשיא אויב די אייבערשטער איז גוט וויאזוי קען זיין אז די זאכן אין די וועלט זענען שלעכט אבער על כל פנים דאס איז איינע פון די הגדרות פון די קשיא וואס מענטשן וואס ער זאגט דער רמב"ם אז מענטשן זענען געוואוינט צו טראכטן אזוי און אויך חכמים אסאך מאל מאכן די מיסטעיק. אז זיי זעען אין די וועלט מער שלעכטס ווי גוטס, און דער רמב"ם איז גייט אדורך מיט א גאנצע א גאנצע טעראפי אדער א גאנצע פשעטל ווי אזוי צו ווייזן אז ס'איז נישט ריכטיג, אז רוב זאכן זענען גוט, און אויב ס'איז דא שלעכטס איז היוצא מן הכלל, אדער ס'איז מ'קען עס פארענטפערן אז ס'איז מהכרח המציאות לויט וויבאלד וועגן די וועלט וויאזוי די וועלט איז געארבעט ס'קען נישט זיין אז ס'זאל זיין אלעס צו 1000 פראצענט גוט. לפי פארשידענע הגדרות, על כל פנים, און איינע פון די, און די רמב ם גייט אדורך, ער צעטיילט די רעות וואס איז דא אויף די וועלט, פארשידענע דריי אנדערע חלוקות, און ער צעטיילט יעדע זאך און ער וויל ווייזן אין יעדע פארט ווי אזוי ס'איז דא מער בעצם מער גוטס אין די וועלט ווי שלעכטס. און כ'וויל נישט אינגאנצן אריינגיין אין יענע אין יענע חקירה נאר וואס איז נוגע צו צו אונזער וואס דער רמב ם ברענגט דארט איז איינע פון די זאכן וואס דער רמב ם זאגט איז אז מ'דארף מאכן א חילוק צווישן הכרח און מותרות. און ווען מ'זאגט מותרות דא מיינט מען נישט לוקסוס אין די אין די מאראל אזוי פילאסאפיקעל אין די מאראל סענס אזוי ווי אה ס'איז איבעריג ס'איז די אייזקרים למשל די רמב ם אין אנדערע ווערטער אין רמב ם זאגט אז מ'זעהט אין די וועלט ער זאגט אז עס איז אזוי ווי א חובת הלבבות'דיגע שטיקל אז מ'זעהט אז ווי ווי מער נצרך א זאך איז איז עס מער מצוי אז למשל לופט מוז א מענטש האבן א גאנצע א גאנצע טאג און א גאנצע וואך. איז ווי מען גייט איז דא לופט, וואסער דארף א מענטש האבן יעדן טאג, איז דא אז דא וואסער כמעט איבעראל, עסן דארף מען אביסל ווייניגער וואסער, איז דא עסן איז כמעט איבעראל אבער נישט אזויפיל ווי וואסער, דאס הייסט ער ווייזט אז אז די די מציאות איז אויסגעשטעלט אויף אזא סארט סדר אז אז ווי מער א זאך איז נצרך צו לעבן עס איז דא גענוג, און איי ס'איז דא עטס פרעגן אמאל איז דא א הונגער אמאל איז דא א בצורת וואס איז נישט דא, אין הכי נמי אז ס'איז א יוצא מן הכלל, דאס הייסט דו זאגסט דיין טענה איז אז רוב זאכן אין די וועלט זענען שלעכט, נישט רוב זאכן, רוב על פי רוב. על פי רוב ווי ס'איז דא מענטשן איז דא וואסער, על פי רוב ווי ס'איז דא א מענטש דארף אטעמען איז דא לופט, אמאל דא א מענטש וואס קען נישט אטעמען האט א מחלה, דאס איז אזוי ווי א יוצא מן הכלל, דאס דאס שטערט אים נישט דא אין די אין די טענה, אבער ער וויל בעיקר ווייזן אז על פי רוב איז די מציאות אויסגעשטעלט, די רמב ם זאגט וואס איז טייטש טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, און ער פרעגט א קשיא וואס רחמיו על כל מעשיו, ס'איז דא ערגעץ א מענטש וואס ער סובל, ס'איז דא ערגעץ עפעס א פראבלעם, אבער רחמיו על כל מעשיו איז נישט פשט איז נישט פשט אז די אייבערשטער שטייט און ער געבט און איז מרחם זיך אינמיטן, אבער רחם די סדר המציאות איז אויסגעשטעלט. א וועג פון רחמנות, און די וועג וואס דער איינער פון די וועגן וואס ער וויל עס ווייזן דארט איז מיט די נקודה אז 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 זאכן וואס זענען נצרך זענען זענען דא, און ס'איז כמעט בהגדרה אז איך מיין מ'קען מ'קען עס איבערדרייען און זאגן אז ס'איז נישט קיין גרויסע חכמה וואס דער רמב ם זאגט, ווייל פארשטייט זיך וואו ס'איז דא מענטשן וואס לעבן איז דא וואסער און תנאים און אנדערע זאכן וואס זענען מאפשר אז זיי זאלן לעבן, ווייל אז נישט וואלטן זיי נישט געלעבט, אזוי ווי עוואלושען זאגט אז זאכן קענען נאר לעבן אין פלאץ וואס ס'לאזט זיי לעבן, איז א גרויסן שכוח, אבער ס'איז נישט קיין חילוק, דאס איז נאר אנדערע אנדערע וועג פון קוקן אויף די זעלבע מעשה, און די רמב ם וועט זאגן אז דאס איז טייטש אז די טוב פון די וועלט איז וואס די וואס די פרשת בראשית זאגט וירא השם את כל אשר הנה טוב מאוד, איז דאס די טייטש אז די מענטשן זענען טאקע אין די פלאץ ווי ס'איז דא די לופט וואס זיי קענען לעבן, און נישט אויף מארס וואס ס'איז נישט דא קיין לופט וואס מען קען לעבן, און דאס איז די טוב השם לכל, ס'איז נישט. מ'דארף נישט זוכן, אין אנדערע ווערטער, מ'דארף נישט זוכן אין די מציאות עפעס א פרט. איז לאמיך לאמיך צוריק גיין אביסל, איך פלי אביסל. איז אין די רמב ם זאגט, און ער זאגט אז אזא סארט זאך זאגט ער, און ער זאגט איי, און ער זאגט דאס וואס מענטשן קוקן א גאנצע צייט אז ס'איז דא, אז רוב איז דא אסאך פראבלעמען אדער אסאך חסרונות, אז רוב זאכן זענען שלעכט, דאס קומט ווייל מענטשן זענען, ווייל די טבע פון די תאוות אדער פון מותרות איז אז ס'האט נישט קיין סוף, א מענטש האט איין, ער האט איין דין ער וויל צוויי, ויש לו מנה רוצה מאתים, און א מענטש האט איין אייזקרים וויל ער צוויי אייזקרימס. און ממילא ווען א מענטש לעבט אז לעבט אין די לעבן פון מותרות פארשטייט זיך די גייט ער זעהן רוב זאכן רע ווייל וואס ער האט וועט קיינמאל נישט זיין גענוג און ממילא זוכט ער זיך פעלט מיך אלעמאל ס'פעלט מיך נאך מיליאן דאלער פעלט מיך נאך טויזענט דאלער אבער ווען א מענטש טראכט אריין וואס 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 איז בצורך המין וואס איז נישט און דאס זאג איך די רמב ם זאגט מען רעדט נישט דא פון א פון אזא מין מוסר מען דארף נישט פעלט נישט אויס מותרות מותרות איז אפשר גוט איך זאג נישט אז ס'פעלט נישט אויס. אבער ווען מען רעדט די מציאות, מען וויל מען וויל חוקר זיין צו די מציאות גופא איז גוט, איז דאך נישט קיין שייך, איז דאך נישט קיין חכמה צו רעדן וועגן דאס אז א מענטש האט רצונות וואס זענען סתם וואס זענען עד אין סוף, אז אפשר די זאך גופא וואס א מענטש האט רצונות עד אין סוף איז א גוטע זאך אדער א שלעכטע זאך, אבער אבער מען קען נישט עטליעסט זאגן אז די מציאות די חוק וואס די חק וואס די מציאות ארבעט, אז ס'איז דא אזויפיל וואסער און עס איז נישט דא, ווען ס'וואלט נישט געווען גענוג וואסער, ווען ס'וואלט נישט געווען גענוג לופט פאר מענטשן צו לעבן וואלסטו געהאט א טענה אז די מציאות איז נישט אויסגעשטעלט ריכטיג, אבער יעצט אז ס'איז דא. פאר די זאכן וואס מען דארף לעבן איז דא גענוג נאר וואס נאר די אלע מותרות און אלע הוספות איז קיינמאל נישט דא גענוג ווייל בהגדרה איז קיינמאל נישט דא גענוג ווייל מען קען אלעמאל מוסיף זיין עד אין סוף. ממילא דאס נוצט די רמב ם צו צו ווייזן כאילו אז די וועלט באופן כללי על פי רוב, און דאס נישט על פי רוב נאר מער מער מדויק די מהות די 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 עצם פון די וועלט הייסט די עצם מציאות וואס איז געבויט איז געבויט אויף א וועג פון טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. און איי, און די רמב ם זאגט, און דא דא קום איך צו די פסוק פון די וואכעדיגע סדרה, און די רמב ם זאגט, און אפילו און פארקערט, און אפילו א מענטש וואס איז א גרויסע עושר און א גרויסע בעל עושר תאווה כבוד, האט אלעס, און צום סוף האט ער איז ער געווארן עפעס מער מענטש מיט דעם, ער לעבט עפעס מער, ניין, און די רמב ם ברענגט די פסוק, און ס'איז נישט קלאר אפילו צו ער מיינט צו ברענגען די פסוק, על כל פנים ער ברענגט עס, אבער אפשר מיינט ער עס נאר צו נוצן אויף א מליצה. אין די פסוק פון די מן וואס שטייט אז מען האט צוזאמענגענומען די מן והממעיט לא לא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר, דאס הייסט און די רמב ם נוצט עס צו זאגן אז אז נישט קיין חילוק ווי סאך תוספות א מענטש האט צו זיינע צורך וואס ער האט צו לעבן. אבער די עצם לעבן בלייבט ער די זעלבע, און דער רמב"ם זאגט דאס איז זייער א מין פאני זאך צו זאגן, באט איך גיי אין א רגע מסביר זיין וויאזוי עס איז אביסל ווייניגער פאני, אז ס'איז א חסד השם אז די אלע אישי המין, אלע סארט, אלע מענטשן, דאס מיינט דאס איז א חסד פון וויאזוי רופט מען עס, שוויון, אז די אלע סארט מענטשן זענען די זעלבע מענטשן, נישטא, ס'איז נישטא אז איין מענטש האט דריי פיס און איין מענטש האט צען הענט, אלע מענטשן, די יסוד פון אלע מענטשן, על כל פנים אמאל איז דא יוצא מן הכלל איינער איז קראנק אדער עפעס איינער משוגע יוצא מן הכלל, באט למען אלע מענטשן, אלע האבן צוויי הענט און צוויי פיס און זיי קענען עסן עסן אזויפיל און זיי האבן אזא מויל און די אלע כלים מיט אלע כוחות א מענטש האט, און דער רמב"ם זאגט דאס איז א חסד, דאס הייסט ס'איז נישטא קיין קנאה, ס'איז נישטא וואס זיין קנאה מעשה צווישן די מענטשן, צווישן די יעדע סארט צו צווישן אלע קעצעלעך, נישט דא, אלע זענען די זעלבע, איי ס'איז דא איינער וואס האט מער מוסר, ס'איז דאך נישט נוגע צו די עצם חיות פון די מענטש, ס'איז דאך נישט נוגע צו די עצם בריאה פון די מענטש צו א צווייטער האט מער רייך, ווייל ווייל אויף דעם איז געזאגט געווארן הממעיט לא לא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר, דאס הייסט אז וויפיל מ'איז מוסיף איז, און דאס איז דאס איז די אפשר די זאך וואס איך וויל אנקומען זאגן, אז מ'דארף די אלע קשיות, דאס הייסט איינע פון די גרויסע שאלות, און ס'איז נישט קיין נאר א שאלה פון טעאלאגישע טעאלאדזשיקל קוועשאנס און טעאדיסי וויאזוי קען זיין אויב ס'איז גוט און שלעכט, נאר ס'איז אויך א שאלה אזוי ווי איך זאג אין ריעל לייף, און האלף אוו רעלידזשען האלף אוו וואט וויר טרייענג טו דו איז דזשאסט טו העוו א גוד לייף פאר עווריטינג, און צו האבן א גוטע לייף דארף מען קענען אדורכברעכן אביסל די שאלה פון פון די די שאלה פון רע, די שאלה פון פון רוב זאכן זיין שלעכט, די די ים סוף, די מצרים, וואטעווער די משל וועט זיין. און כדי דאס דורכצוברעכן איז דא זייער אסאך זייער אסאך וועגן, ס'איז דא זייער אסאך טריקס, א בודא זאגט מ'דארף אויפהערן צו וועלן זאכן, וואס האט אלץ צוטון מיט איין זאך, ער זאגט ווייל וועלן איז אלעמאל ווי מענטש ווי לאנג א מענטש וויל זאכן, איז קיינמאל נישט קיין סוף, ער וויל אלעמאל מער, און אויב ער נוצט דאס אלס צו סובל זיין אז עס פעלט אים עפעס ער וויל, אפשר דארף מען אויפהערן צו וועלן, אבער דא איז דא א אנדערע נקודה אביסל, און די און די וועג די וועג וויאזוי ער איז ממחיש איז מיט די די פאני א פאני זאך צו זאגן וואס איך זאג אז ס'איז פאני זאך אז. ס'איז א חסד, וואס הייסט וואס מ'זאגט דער אייבערשטער איז אזוי גוט, טוב השם לכל, וירא השם את כל אשר הטוב מאוד, עווריטינג איז איז איווען, עווריטינג איז פעיר, עווריטינג איז איקוועל, וואטס איקוואליטי? און איקוואליטי ביטווין יומענס, וואטס די איקוואליטי דעט די אייבערשטער האט געמאכט, איי איז דא אסאך חילוקים, ניין, באט די איקוואליטי איז דעט וויר אלל יומען, דאס איז זייער א איקוואליטי לעפט, איך ווייס ווי מ'זאגט ליבעראל סארט תורה, באט די איקוואליטי איז דעט דעט. אויב מען גייט אויפהערן צו טראכטן פון די פון די צוגעלייגטע זאכן, אויב מען הייבט אן צו כאפן וואס וואט לייף איטסעלף איז, ענד דיס דיס סוויטש אין יור מיינד, דאס דאס העלפט סיי אויף לגבי די די מותרות וואס א מענטש לעבט א גאנצע צייט אין קנאה און פארשידענע זאכן, און און סיי אין די אין די עצם איידיע דערפון, די עצם פילאסעפי דערפון, ביקאוז ביקאוז דיס. ביקאוז וואן אוו די דיס וואט היז טרייאינג טו שאו דעט ווען ווי ווען ווי קאמפלעין אבאוט טינגס ווען ווי קאמפלעין אבאוט טינגס נאט בינג ענאף אר דערס נאט ענאף גאד אר דערס טו מאטש פראבלעמס דערס טו מאטש חסרונות דערס טו מאטש מיסינג איט אלוועיס דיפענדס האו יו טינק האו יור טאט פראסעס ווארקס האו יור מיינד ווארקס האו יו האו יו איווען קאנסעפטשועלייז עווריטינג ענד ווען יו קאנסעפטשועלייז טינגס עז מען לעבט שוין אין א וועלט, איך בין שוין א מענטש, געווענליך א מענטש הייבט נאר אן צו טראכטן נאך זייער אסאך הקדמות, נאך זייער אסאך סיטועשאנס, נאך זייער אסאך קאנדישאנס דעט אלרעדי עקזיסט דעט טעיק פאר גרענטעד, טעיק פאר גרענטעד מיין איך נישט אין די ווייסט די מושג טעיק פאר גרענטעד, אין די עכטע פילאסאפיקעל סענס, מען לעבט שוין, עס איז שוין דא די אלע זאכן, איך האב שוין, ס'איז שוין נארמאל, ס'איז שוין, ס'איז שוין דא, ס'איז שוין דא אזוי ווי א הקדמה, אזוי ווי אזוי ווי א הנחה, אזוי ווי א בעיסמענט לעוועל, ס'איז שוין דא. דאס און דאס און דאס, יעצט פעלט מיך נאך א שטיקל, עס פעלט מיך נאך עפעס אביסל געזונט, אדער פעלט מיך נאך א שטיקל געלט, עס פעלט מיך נאך א שטיקל לעבן, און אין די מעשה, ווי אין די נארעטיוו ווי ס'פעלט מיך עפעס, דעמאלטס האב איך אסאך פראבלעמען, און ס'איז דא זייער אסאך פראבלעמען אויף די וועלט טאקע, באט איף ווי, די ריעל מאר סייענטיפיק וועי, די מאר אבדזשעקטיוו וועי טו לוק עט טינגס איז טו עקטשועלי טאלק אבאוט די טינג אין איטסעלף, ס'הייסט. עקטשעלי טאלק אבאוט די לייף אין איטסעלף, און לייף אין איטסעלף עקזיסטינג עקזיסט פאר די מאוסט פארט, אזוי ווי די רמב"ם זאגט, ער איז טאטעלי גערעכט, מאוסט פארט איט ווארקס, איף איט וואלדנט ווארק ווי וואלדנט בי העיר טו טאלק אבאוט איט, סאו די פעקט דעט פאר די מאוסט פארט ווארקס איז דיס א סוויטש אין די מיינד טו סטאפ אלוועיס פאוקעסינג אן די הוספה פארט, סטאפ פאוקעסינג אן די אן וואטס עפטער אלל די קאנדישאנס דעט מעיק אס בינג עיבל טו וואנט טינגס אר טו קאמפלעין. ענד סטארטינג טו ריעלייז אזוי ווי איך האב גערעדט אסאך אין בית ספר בראשית וועגן דעם וועגן האבן א מיינד טינקינג אבאוט קריעישאן און נאט אבאוט טראכטן פון יצירה און נישט טראכטן פון וויאזוי זאכן זענען שוין. אבער דאס איז נאך א וועג פון די זאגן די זעלבע זאך. און צו טראכטן פון די די דאס הייסט למעשה דער איז דער איז עקוואליטי דער איז עקוואליטי אוו נאט אנלי אוו אפערטוניטי אזוי ווי איך האב שוין געפרעגט אז דאס לויט רמב"ם רעדט לכאורה פון דאס איז אלסא עקוואליטי אוו אוטקאם ביקאוז די עקוואליטי אוו אוטקאם אין די ווארלד איז דעט הממעיט לא ה די מן איז ממש עקוואליטי די הממעיט לא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר. ענד איווען אין אדער ווארדס די. דער רמב ם, ס'קען זיין דער רמב ם מיינט טאקע דאס צו זאגן ווייל דער פסוק איז דאך א נס נגלה און אפשר דער רמב ם האט נישט ליב צו זאגן אזויפיל ניסים און ווי קען טאלק אבאוט די מן א לאט און ווי קען עטליעסט יוז איט צו דער רמב ם מיינט צו זאגן אז די מן איז נאר געווען א משל צו די נקודה אדער צו איך שלא יהיה קען מען עס נוצן אלס א משל צו די נקודה אז ס'קען זיין טאקע דער וואס האט גענומען מער מן דער וואס האט געכאפט מער מן האט געהאט מער באט לאמיר פרעגן למעשה לאמיר אויב מ'טראכט נישט נאר אויף די מעשה וואס הייבט זיך נאך די לעבן. ווען מען טראכט פון די מעשה וואס איז כולל די בייאלאדזשיקל לייף וואס איז כולל די אלע סטעפס וואס די לעבן וואס די סטארי דעט ווי יוזשעלי סטארט וויט איז בילט אן, און מען פרעגט נו און דער וואס האט געכאפט מער געלט דער וואס האט געכאפט מער מן וואס וואס האט ער געהאט פון דעם ער איז געווען מער זאט ער האט געלעבט ער האט געלעבט מער איטס נאט איווען פאסיבל איט דאזענט איווען מעיק סענס די ווארד טו סעי דעט מען לעבט מער ביקאוז דער איז אנלי אדער מען לעבט אדער מען איז געשטארבן ס'איז נישט דא מער ס'איז נישט דא מער ס'איז נישט דא וואס צוצולייגן און דאס איז די. דאס איז די מבט פון איקוואליטי דעט די רמב ם איז טאלקינג אבאוט, די רמב ם סעיז דעט ווי שוד קאנסידער איט א גרעיט א גרעיט גיפט פראם גאד, א גרעיט חסד השם, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, אז אלע מענטשן זענען נאר מענטשן, ס'נישט דא קיין איין מענטש וואס איז א מלאך, ס'נישט דא קיין איין מענטש וואס ער קען לעבן אן עסן, ס'נישט דא קיין איין מענטש וואס ער וואס ער האט עפעס מער, אפילו ווען ער האט מער, ס'הייסט ער האט אסאך מער גוטע זאכן, ער האט אסאך מער, אין די ענד. איט דאזענט איט דאזענט איט דאזענט עד עניטינג טו היז מענטשליכקייט, און הי דאזענט ביקאם סאמטינג עלס, איט דאזענט עד עניטינג טו היז טו היז עצם מהות אוו בינג א מענטש, סך הכל אין די ענד איז ער נאר א מענטש, אין די ענד איז נאר אפילו מען קען עס זאגן אין זיי איז דא א גבול וויפיל א מענטש קען זיין זאט, ס'דא א גבול וויפיל א מענטש קען אפילו איז דא א גבול וויפיל א מענטש קען הנאה האבן, און א גבול נישט אין אין וויפיל בילדינגס ער קען האבן און וויפיל זאכן ער קען האבן אין זיין אין זיין סייקאלאדזשיקלי אין זיין אין זיין נפש איז דא א גבול, און. און דאס איז אלעמאל א ממעיט לא יחס לא העדיף המרבה, ס'העלפט גארנישט אז מען האט ווייניג, עס העלפט נישט אויב מען האט ווייניג, בכלל אז לאנג עז יור אלייוו סאו יור אלייוו, און די אלייוונעס איז די סעים, אלל פיפל אר די סעים עקזעקט אמאונט אוו אלייוו, און דאס איז די איקוואליטי, דאס איז די געוואלדיגע שוויון וואס איז דא אין די וועלט, וואס די רמב ם זאגט אז מען דארף עס אנקוקן פאר א גרויסע חסד, און דאס איז וואס די מן איז טרייאינג טו טעל, די מעטעפאר אוו די סטארי אוו די מן איז טרייאינג טו שאו. און נאו, איך וויל נאר גיין איין סטעפ ווייטער און זיך אביסל דינגען אויף די הנחה, און זאגן אז ס'איז יא דא א וועג צו לעבן מער. אין אנדערע ווערטער, איך גיי עס אריינלייגן אין די מעשה פון די מן פון ערב שבת, וואס ס'איז יא, דאס הייסט די מן א גאנצע וואך האט געהאט די סדר, ס'האט געהאט די תכונה אז אפילו מ'נעמט מער האט מען נישט מער. אזוי ווי די גאנצע וועלט ארבעט, אפילו מ'נעמט מער האט מען נישט מער, דאס הייסט ווייל מ'האט נישט מער אין די עצם, דו האסט נאר מער אין פארשידענע הוספות, פארשידענע קישוטים, פארשידענע לבושים, באט דו ווערסט נישט מער מענטש, דו ווערסט נישט מער נשמה, דו ווערסט נישט מער א מענטש, דו לעבסט און דו לעבסט, און דו לעבסט אזוי ווי אלע אנדערע מענטשן, אלע אנדערע נבראים לעבן. אבער עס איז יא געווען א זאך אין די מן וואס עס הייסט לחם משנה, וואס הייסט ערב שבת האט מען גענומען, און ס'קען זיין אפילו איט ווארקס די אדער וועי אראונד, אפילו האט מען נאר גענומען איינס האט מען געהאט צוויי ערב שבת, כ'ווייס נישט ווי די מפרשים זאגן פונקטליך, אבער על כל פנים, עס איז דא אזא מין מושג פון לעבן מער, אבער דער מושג פון לעבן מער איז טאקע אין די, אזוי ווי די חזל זאגן אז שבת האט מען א נשמה יתירה, וואס מיינט א נשמה יתירה? איז פרעגט זיך כמעט די זעלבע קשיא, און בפרט לויט די, אויב מען ווייסט וואס מיינט א נשמה, איך מיין אזוי ווי די רמב ם גייט זאגן אז די צורה פון די פון די מענטש איז די נשמה, סאו עוועריוואן העז, דער איז אנלי סאו מאטש צורה דעט יו קען העוו, דער איז אנלי, איטס א הגדרה, איטס נאט א, איטס נאט א טינג, וואס איז, ווי ווי לייגט מען אריין די נשמה יתירה פונקטליך? באט די נשמה יתירה אוו שבת ענד ווער ווי קוד עקטשעלי בי ריטש ווער ווי קוד עקטשעלי העוו מאר דען סאמאן עלס אין סאם סענס וואס מ'קען זאגן אויף דעם אתה בחרתנו מכל העמים אין סאם סענס איז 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 ווען מען אינסטעד פון מרבה זיין די זאכן וואס מען האט קען מען מרבה זיין די זאך וואס מען איז אין אנדערע ווערטער אויף א ווערי סימפל לעוועל אזוי ווי איך זאג אז א מענטש האט דער איז א סערטען לימיט טו האו מאטש פלעזשער א פערסאן קען העוו, ענד די לימיט איז סייקאלאדזשיקעל, די לימיט איז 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 אין די כלי אוו די אוו די נפש וואס ער האט, ער האט א לימיט, איך קען נישט, ס'איז נישט מעגליך צו הנאה האבן מער ווי א סערטען גבול, פשוט ווייל ס'איז נישט דא די כעמיסטרי, ס'איז נישט דא די, נישט דא די פלאמינג אין די מח, נישט דא די זאכן אין די ברעין וואס זאל עס ארבעטן, באט ס'איז דא וועגן, עס איז דא, עס איז דא טריקס, און ס'איז דא. זאכן וואס מען קען עקשעלי דאס מרחיב זיין, און וואס נשמה יתירה פון שבת מיינט עקשעלי דאס, אפילו על פי פשט, רש י זאגט אז נשמה יתירה מיינט אז מען האט א מער געשמאק לב רחב און מען קען עסן מער, וואט איט מיענס איז נאט נישט קיין חכמה צו עסן מער, וואט איט עקשעלי מיענס איז דעט ווען א פערסאן איז אין א ביגער סטעיט אוו מיינד, האט מוחין דגדלות, מוחין דגדלות איז ליטערלי חכמה דחיי בלעו, און ווי עס הייסט ליטערלי און ווער ס'ליינט כתבי אר"י, מער לעבן, מער חיים, מער חיים, וויאזוי קען זיין איינער האט חיים יוסיפו לך, וויאזוי קען מען האבן מער לעבן, מער לעבן מיינט אז מען האט מער. די כלים פון די מענטש וואס ער לעבט מיט זיי, זיי ווערן גרעסער, די כלים ווי ער לייגט עס איין זיין פלעזשער, ווען א מענטש האט מער ישוב הדעת אדער מער מער ישוב הדעת למשל אין א סימפל סענס, אין די רעגולער וועי אוו פיפלס מיינדס דעי אר געטינג דיסטרעקטעד עווערי פייוו סעקאנדס, יו קענט איווען ענדזשוי עניטינג פאר מאר דען פייוו סעקאנדס ביקאז יו געט דיסטרעקטעד, באט איף יו לערן טו העוו ענאף ישוב הדעת טו העוו ענאף קאנצענטרעישאן ענד יו קוד קאנצענטרעיט יו קוד האלד סאם. סאם thought פאר סיקס סעקאנדס, סאו דעי יעצט האסטו האסטו לחם משנה, האסטו א וועג צו ענדזשויען א זאך וואס איז וואס איז פשוט מער פון א צווייטע, נישט ווייל דו האסט מער זאכן וואס צו ענדזשויען, קען זיין דו ענדזשויסט די זעלבע זאך, ביקאוז איטס אלל אין יור אין יור אין יור מיינד, באט יו לערנט האו טו האוו לחם משנה, האו טו האוו א נשמה יתירה, האו טו עקשעלי ליוו מאר אינסטעד אוו אנלי טעיקינג מאר, ווי ס'איז דא המרבה לא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר, קען מען האבן חיים יוסיפו לך, קען מען האבן לחם משנה, וואס איז שבת, וואס מען קען יא לעבן מער, און דאס איז מיין תורה פון די וואך, און יעדער איינער זאל א גוטע שבת און חיים יוסיפו לך, זאל קענען ענדזשויען טינגס מאר, שבת.